mukutimva pa wireless ya Times lero lachiwiri pa 20 makapa 4 mwezi wa August mchaka chimenechi cha 2026. Ine ndi Benedetta Chiwandamia. Programu yake ya kulinji imene timakhala tili pano lolemba lachiwiri komanso lachitatu kukambirana nkhani zimene zikukhudza magawo osiyanasiyana achitukuko azachuma aumoyo andale ndi ena otero mdziko lino la Malawi. Mu studio muno ndili ndi Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiwe Bena. Inenso ndadzuka bwino. Azikomo. Programu yathu ya lero kwambiri yagona pa tinene kuti kusemphana kumene kukupitirira katinene kuti kusemphana katinene kuti kusayenda bwino kwenikweni pakagwiridwe ka ntchito pakati pa mtsogoleri wa dziko ndi wachiwiri wake Peter Mutharika amene ali mtsogoleri wa dziko lino komanso Jane Ansah amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Tabwera pano ndi nkhani imene insulero siya chilendo komano kwabwera mauthenga ena atsopano amene akuonetsa kuti kusagwirizana kumeneku kapena kuti kusagwirira bwino ntchito kumene Malawi akhala kuona komanso komwe takhala tikukamba kwadza ndithu kunayamba tinene choncho kuchokera pa ulendo umene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah anachita ndithu kupita mdziko la UK, United Kingdom, chaka chatha mu December. Malingana ndi malipoti amenenso olemba nkhani nyumba zosiyanasiyana akhala akutulutsa zadziwika ndithu kuti malingana ndi malipoti amene usati zadziwika koma malipoti akuonetsa kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo Dr. Jane Ansah khangati ananyozera chilamulo cha mtsogoleri wa dziko pa nkhani ya anthu amene akuyenera kuyenda nawo komanso kuti ma allocation nkhani za mabudget zikuti ziyende motani pa nthawiso imene mwina dziko la Malawi likupitirira kukumana ndi mavuto azachuma. Ndiye tikhale tikukambirana nkhani imeneyi kwambiri mu programu yathu ino kufuna kuona ndithu kuti kodi tinene kuti zimene zidi ndi zimene zachititsa kuti ubale wa mtsogoleri wa dziko ndi wachiwiri wake usayende bwino kufikira pakadali pano. Ndiye tili palaininso tikhale ndithu koma tisati tikhale koma tili ndi Bishop Gifford Matonga amene wandithu ndi mneneri wa bungwe lija la Public Affairs Committee PAC komanso tikhale tiliso ndi amene amayankhulapo olimbikitsa nkhani za ufulu izi Steve Chimwaza ndi atolankhani athunso madera omomo Brenda Kayo, Chifundo Masauli komanso Emmanuel Moyo. Tisanapita umene ku Innocent mwina utatuunikiraso bwinobwino ndangolowapo pang'ono komano mwina timvetsese bwinobwino nkhani tikuchokera kuti komanso information yamene yabwera posachedwayi kwenikweni timvetse motani. Tinene kuti I think mwina information imene yabwera poyera kwambiri chifukwa chonena kuti pakati pa panali nkhani zokhudza cabinet meeting kuti kunachitika cabinet meeting wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko sana pange attend. I think zimene zapanga no trigger kuti anthu azikhalabe kuti akuyankhula akupanga speculate zinthu zambirimbiri komanso pakati pa pakhala pakuchitika zinthu zosiyanasiyana anthu ena oyankhulirapo pa nkhani zosiyanasiyana kumabwera ndi kuyankhula. So nyumba inayofalitsa nkhani mdziko muno inasindikisa kuti zifukwa zimene zikuoneka kuti zinapangitsa kuti anthu asemphane ndi izi. One, ulendo opita ku Mangalande kumeneko kuti anatenga anthu ochuluka kusiyana ndi mmene anagwirizana komanso ndalama kuti tigwiritsa ntchito ndalama ziti komanso mbuyo muno munachitika disaster imene ndithu imafuna utsogoleri kapena upangiri wa vice president nthawi imeneyo amagwira ku ofesi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. So mwina kuchoka pamenepo akuti ndi pamene panakhala nokuti kusamvana kumeneku kwayambika. So khoza kuona kuti kuchoka December kufika pano August alingi takhala kumamva zinthu zosiyanasiyana zambiri zikumakhala ngati speculation kuti ayi khangati sisakuvana kena kwaya khangati akumva
sikumvana eya kukhala ngati panachitika zakuti sana apange involve a vice president zitakhala kuti kuziona so zifukwa zenizeni mwina sizimadziwika because anthu amanena kuti ayi mwina amangofuna kuti awagwiritse ntchito zonena za anthu eti kuti awagwiritse ntchito mayi ansa apeze mavoti akapeza mavoti basi atayi pansi mukudziwa mayi ansa sanali a DPP anangoatenga kuabweretsa ku DPP kuti akabwera kumeneku basi zomweziso zomwe ngati kuti angoayuza so zimaoneka kuti mwina anthu ena amati it was obvious kuti zimene zikhoza kuchitika chifukwa iwo ndi mulendo ndipo pamabwera zija ena kuti sikuti tu anthu awiri wanayambana akuyambanitsa ndi anthu ena adera nkhani zonsezo zimapezeka kuti zimatuluka so patabwera ma revelations awawo kapena patabwera zinthu izizi lada kuti mwina timve kuti zimenezi ndi zifukwa zokwanira kuti anthu awiriwa adzikanika kugwira limodzi ntchito mwina ndiyambe modelo mopenatera chabwino ndi mungatanena muja kuti tilinso palaini ndi mneneri wa bungwe limeneli latsogolera mipingo la PAC Bishop Gilford Matonga komanso Steve Chimwaza kuti timvenso maganizo awo tithandizane nkhani imeneyi mungafunso lumene wafunsa Innocent kuti kodi tinene kuti zifukwa zimenezi ndi zokwanira kuti anthu amene wawa apezeke kuti kagwiridwe kawo ka ntchito kakukhala ngati kuti kakusemphana pang'ono. Bishop Matonga mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya mwadzuka bwanji? Ndadzukanso bwino. Steve Chimwaza mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino inu mwadzuka bwanji? Ndadzukanso bwino. Tiyambe ndi Bishop Matonga. Funso loyambirira ndi limeneli takhala tikuona tikumva malipoti ena sakupezeka kuma meeting iyayimba delegation akuyenda motere nkhani iyi yatuluka yoti mwina kusagwirizanako kapena kuti kusayendera limodzi kuchokera pa ulendo wa ku UK tinene kuti zimenezi ndi zifukwa zokwanira kuti mwina mtsogoleri wa dziko akakhale ngati wataya chikhulupiriro mwa wachiwiri wake amene amayenera kuti adzigwira naye ntchito limodzi? Mwina choyambirira tinena kuti zomvetsa chisoni kuti ubale umene ukuoneka kuti sikuyenda bwino koyambirira komwe ulendo utangoyamba chifukwa chonena kuti tikalekale limene Malawi linali ndi zisankho general elections mu September pa 16 mukawerenga kuti September pa 16 ndi December imene kuchulidwayi ndi miyezi yochepa kwambiri mdziko muno takhala tikukhala ndi mavuto pakati pa president ndi ma vice mbuyomo mavuto ngati amenewa ngakhale amadzamba okhalapo kuonekera samaonekera 2 months kapena 3 months down the line. Izizi ndi zinthu zimene tikhozaonera kuti nzomvetsa chisoni kwa Malawi aliyense ofuna kuti dziko la Malawi litukuke liziyenda bwino zinthu zikhale bwino kuyambana pakati pa president ndi vice zosathandiza dziko ndi zosamanga dziko ndi zimene zimabwezeretsa chitukuko mbuyo ndi titalankhula zimenezo kutafotokoza nkhani imene mukunena kuti December pali maumboni osonyeza kuti ubale udambosokonekera December chifukwa cha ulendo wa ku UK nkhani imene idatuluka mwina ngati ino atolangani mukumbukira mudamusindikizanso naye imeneyo kunena kuti padatuluka mavumbulutso onena kuti kuli private visit ya vice president kupita ku UK kumene ankakhala kale komanso kumene munawo anali nkhani imeneyo sikuti idali yachilendo koma nkhani idali yokhudzana ndi ndalama zimene zidayena kugwiritsidwa ntchito pa ulendo umenewo makamaka kunena kuti president ndi boma lawo kuyambira tsiku limene adalumbitsidwa adalankhula kuti mmene zinthu zilili mdziko muno zinthu sizili bwino mpofunika kuti tivale mahamba tikhale olimba mtima kuonetsetsa kuti ndalama zisamwazidwe ndi mwina tizikute pamenepo kuti kodi nkhani ngati imeneyo yonena kuti
nthawi yakuti tisamale chuma ndikupezeka kuti mtsogoleri wa dziko wapereka mfundo ndi utsogozi ndi upangiri okhudzana ndi ulendo umenewo then kupezeka kuti munthu amene akuyenera kuyenda nawo ulendo wonsewu mpaka na 2030 mama omwe ndikusamvera upangiri umenewo kuyambirira kunali kukana kuti hayi zimene ndalama zimene zigwiritsidwe ntchito sizaboma hayi anthu amene apite kumeneko akhala ochepa nkhani zimenezo zidakanidwa ndithu ndi nthambi zingapo zaboma kunadzatulukanso chikalata chimene apresident adafotokoza ngati ndikumbukira bwino kunena kuti iyayi iwoyo adachita approve private visit ndipo chiwerengero cha anthu amene ayenera kupita ku ulendo umenewo ndichochepa malingana ndi chikalata chimene chidasindikizidwa nthawi imeneyo ndi kunena kuti kodi zimenezi zikhoza kupangitsa kuti anthu ayambane ngakhale pa ntchito paliponse pamene bwana ndi otsatira awo bwana akulankhula zina otsatira awo akuchita zina timangakhala kugwirizana chifukwa zimakhala ngati kuti munthu wotumidwayo kapena otsatirayo akhala ngati waderera upangiri wa munthu amene ali bwanayo. So nkhani ngati imene imakhala ngakhale anthu oonerera akhozgoyika mu zinthu zina ndi zina malingana ndi mmene anthu amaonera nkhani zawozo, koma pa nkhani yokhayi mutati mundifunse ngati munthu kodi munthu wotsatira kapena munthu amene ali pansi panga atapanda kumva uphungu wanga ndikupanga zosemphana ndi zimene ndinanena, zimakhala ngati zandichititsa manyazi ngati munthu amene ndinayenera kumveredwa kupatsidwa ulemu. Zimakhala ngati kuti ndachititsidwa manyazi kuti anthu amene anayenera kundimvera sakundimvera, akuchita zosemphana ndi zimene ine ndalankhula. Nkhani imene imanena kuti kodi ngati zikuchitika ndi uyu, kodi anthu ena otsatira abomawa adzandimvera kapena adzindimvera? Ndiye kungoyankha mwina mwachidule kuti chifukwa chimene chikozopangitsa kuti pakhale kusagwirizana makamaka ngati anthu amene apalamula mlandu umenewo sadapepese, sadagonje ndipo sadaonetse kuti pali kufunikira kokonza zimenezo. Chabwino. Achimwaza Matonga afotokozapo kuti ndi chifukwa ndithu, koma mwina funso lotsatira nkukhala kuti ndi chifukwa ndithu choti mwina kukhalapo kusemphana, koma tinene kuti ndi chifukwa chokwanira kuti kuchokera pa nthawi imeneyo dzafika pano tidziona kusemphana kumeneko kukupitirira. Tofunsa izi chifukwa ena akambaponso ngakhale amene amayankhulapo pa zandale kuti mwinanso zinazi zikuchokera chifukwa chonena kuti zija anafotokoza Innocent kuti ajenansa ndi munthu oti wakunja kwa chipani cha DPP, mwina zimene zinso nkukhala kuti zinakolezerapo pa nkhani imene mwina mungati unikire motani. Zikomo kwambiri. Ndilemekeze programu hii @MC, komanso ndilemekeze omvera onse choposaposa ndilemekeze anzanga munthu wa Mulungu Bishop Matonga. Nkhani imene tikukambirana pano ndi nkhani yayikulu ndithu chifukwa ikuchita hodi mioyo ya Malawi komanso katundu wathu. Mwachidule tingonena kuti imafungatira dziko la Malawi chifukwa maofesi awiri tikukambawa ndi maofesi akulu kwambiri mdziko muno. Mwachindunji tinunene kuti dziko lathu linapatsidwa lili ndi malamulo, ndinene choncho, amene amayendetsa. Now malamulo amene amayendetsa dziko lino amapereka mphamvu mu ofesi ya president kuti ndi ofesi yayikulu, kulibenso ofesi ina iliyonse imene ili pamwamba pa ofesi ya mtsogoleri wa dziko amene amatchulidwa kuti president.
mmenemo ndi mmene muli zonse zoyendetsera dziko lino, angakhale kuti kuli ma department ena, angakhale kuti kuli ma arms ena othandizira kuti zinthu zizichitike. Ndi chifukwa chake timasankha mtsogoleri wa dziko. Now timakhala ndi vuto mmene anenera anzanga amatoga mu maofesi awiri amene ali akulu kwambiri mu dziko muno. Izi sizikuyamba lero, zikuchokera kumbuyoko. Komano ndikanakonda siku lina tikanakhala ndi nthawi yoti tifotokozere za maofesi awiri amenewa, chifukwa maofesiwa amaoneka kuti amakanganira mphamvu. Anthu amene amakhala m'maofesimu amayiwala kunena kuti ali kusogolo ndi ndani, ali pambuyo ndi ndani. Izi tinene mwa chimvekere. Ndikunena zimene zichifukwa cha funso lonena kuti kodi kupita kwa kumangalande ndi kumene kwaonesa kunena kuti zinthu sizikuyenda bwino. Ansala ikhozadi kukhala eya. Chifukwa chani kunaperekedwa pachizungu kuti auxiliary measures ataona chuma cha dziko mene anenera anzanga acha. Tsopano ineyo ndikutha kuona kuti nthawi zina anthu timakhala ndi chinkondwa kapena timakhala ndi kuzimva mwa mtundu wina. Izi sizikuchitika mu ofesi awiri amene tanenawa. Mwina ine ndikhoza kuonjezera pang'ono kuti maofesi ena ngati anduna ndi maofesi ena anthu amakhalanso ndi chinkondwa pakupanga zinthu zawo za maofesimo posalabadira munthu amene thandizira kuti akhale maofesi muja. Pachizungu kapena posatira malamulo a dziko lino amanena kuti it has pleased the state president. Kumbukirani kunena kuti munthu ukhale wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko zimakhala kuti zamusangalatsa wina wake kuti awasankhe amatoga kuti akhale wachiwiri, kapena awasankhe amatoga kapena Eric Nsikiti kuti akhale nduna yazakuti zakuti. It has pleased. So zimene ita please iweyo upite ukamuthandizire zimene akufuna. Anthu ambiri akayikidwa mmene mucha amayiwala, sakonda kukwanirisa that it has pleased zija. So ndikunena izi chifukwa chonena kuti anthu ambiri timasokoneza, timangoti office of the president is a delegated office, is ndi office yoti imangotumidwa, office yoti imangopanga chani. Ndikuona ngati pamene paja tikuchita so mislead anthu. Tikuyenera kukonza ndithu kodi office ya vice president ikuyenera kutani, nanga munthu okhala mu office imene akuyenera kuchita exercise motani. Ndipo role and responsibility ya office imene ilipo ndithu, ndi office yokhazikika. Now kodi office ingapange zinthu pawokha? Ndi zimene tikunena kuti no, ndi chifukwa chake kuli office ya president imene imapereka zofuna kuchita. Ndi chifukwa chake imayenera office kuchita zimene zingachite please mtsogoleri wa dziko lino. Ndi chimodzimodzi nduna. Chabwino. Ndiye ine ndikuona kuti mkangano ukukhalapo chifukwa chonena kuti anthu sakumvesesa chochita cha maudindo awo. Ndimuna achimwaza ndikakumvesesani bwino munakamba kuti office imeneyi imakhala kuti ndi appointed office yoti chamusangalatsa mtsogoleri wa dziko. It has pleased in your words kuti iyayi inukhalane apa. Zimene zikutanthauza mwina zimakhala ndi zili ndi zotsatira zotani pa ubale, chifukwa mmene mwafotokozeramo zili ngati kuti munthu akakusankha ndiye kuti you should forever be grateful. Sungapangenso mwina magawo ina Innocent umafuna ubwere koma changu mwina musanayankhe ndimveka kwa Innocent. Ine mafuna ndiwonjezere kuti mwina pafunso limene akufunsa bena kuti I think emphasis ukhapo nena kuti chifukwa choti vice president anasankhidwa ndi a president ndiye a vice president azipanga zinthu zowapanga please a president. At the same time tili ndi malamulo amene dziko lino limayendera, komanso tili ndi malamulo amene office ya vice president imayendera.
mwina anthu nkumafunsa kuti kodi pali malamulo amene anaphwanyidwa amene mwina akhoza kukhata apanga affect office ya vice president komanso apanga affect constitution, malamulo akulu a dziko lino. Kodi tikati anthu adzingopanga zimene it has pleased the president, president atafuna chinthu cholakwika vice president azipanga chimenecho, mwina mutafotokoza bwinobwino pamenepo kuti kodi kwenikweni zikutanthauza kuti chani? Zikomo kwambiri. Funso limene ndi funso lalikulu limene amalawi aliyense payekha akuyenera kukumbukira ndi kuyankha molondola. Chifukwa chani tinapereka mphamvu kwa president kuti azisankha wachiwiri komanso nduna? Limene ndi funso limene aliyense malawi akuyenera kuyankha payekha. Nkhani ndiyonena kuti malamulo a dziko lino amapereka akagwiridwe ka ntchito ka ofesi ina iliyonse, koma pakutapa zonse timakapereka ripoti kwa president. So it has pleased akubwera chifukwa cha zimenezo. Kagwiridwe ka ntchito ndikoti bwanji ofesi ina iliyonse mwa malamulo ikuyenera igwire ntchito motsatira malamulo ake. Koma kumbukirani kunena kuti gwero la zonse zimene tikupanga mwa malamulo zikukatherabe mu ofesi mwa president. Izo khasitikana koma chilungamo chake ndi chimenecho. Now nkhani ndiyonena kuti kumbukirani kunena kuti president chimene wayankhula chimakhalanso lamulo mwa malamulo. Ne president wanena kuti dziko lathu tikudusa ndithu mukuwawisa, iniyo mukukumbukira nthawi imeneyi chimanga chinali chikusowa, njala ili kale mdziko muno munali zambiri zosowa. Ndi ananena kuti tichepese mayendedwe, tichepese kagwiridwe kathu ka ntchito mpaka na kunali lamulo mpaka na lero lonse linachosedwe likuchita lift pang'ono ndi pang'ono yakulemba ntchito anthu mboma. Zimene zije zinachitika mu constitution mulibe, komano zikusatiridwa chifukwa chani? Ndi liwu limene lachokera mkamwa mwa mtsogoleri wa dziko. Liwu limene limachokera mkamwa mwa mtsogoleri wa dziko limakhala lamulo. Ne mtsogoleri wa dziko wanena kuti tiyeni tigwire ntchito monga amphawi, tizisunthe kaye pang'ono kupita kutsogolo. Ndi ngati panali kupanga mosusana ndi zimenezo tinene kuti bwanji? Ine ndikuona ngati tiyeni tinene molondola. Tikamamva zinthuzi mwa mmene ife tikufunira ndi mmene zinthu zikuyenera kukhalira tikusokoneza Malawi. Kumbukirani kunena kuti ine ndinasankha kugwira ntchito yogwirira amalawi pakumvesesa kapena pakuyankhulira, pakuteteza komanso pakulemekeza. Achimwaza mudakalipo amene wakhangati ndi ndani? Ndiye president, ndiye vice president, ndiye nduna. Ndiye tikaona nduna zina zikupanga zosakhala bwino, lero sikukamba za nduna, tikukamba za vice president ndi president. President wanena tiyeni tisale izi. Ndiye vice president asankha kupanga zimene zija mosemphana. Atolankhani ndi amene munabwera pano kudzadziwitsa Malawi kuti kulitu ka ulendo aka ndi ka private visit, komabe ndalama za anthu akwanyezerera akwatulo nkhondo zigwirisidwa ntchito kapena zinagwirisidwa ntchito zimene mtsogoleri wa dziko amanena kuti tazisungeni kaye zitithandizire kusogoloku kukonza mabalawa. Ndikuona ngati mtsogoleri wa dziko anali wokhumudwa kapena ali wokhumudwa kunena kuti anthu amene ndawakhulupirira kuti ndigwire nawo ntchito ndi amene ali koyambirira kusamvera zimene ndikupanga. Kodi nangano ma DC, kodi nangano aphunzitsi, madokotala, apolisi amvera bwanji ngati ife ofesi oyambirira tikulephera kupanga zimene tagwirizana? Mwina ndisireka ipamene. Zikomo kwambiri Achimwaza. Mwina ndibwerere kwa Matonga tisanapitenso kwa Malawi kuti nawo maganizo awo ndiotani pa nkhani imene tikukambirana lero. Bishop Matonga, mwawamvaso zomwe afotokoza Achimwaza. Ine ndimafunanso mwina mutayikira mulomo wano pa nkhani imene ya it has pleased kuti kodi pakhale balance yotani pakagwiridwe ntchito kotsatira malamulo pakati pa mtsogoleri ndi wachiwiri wake, komanso mbali inayi kuonetsetsa kuti ubale wa pakati pa anthu awiriwa ukusamalidwa ndithu, ndipo kusemphana kumeneku mwina pakakhala kuti pali kusemphana chonche zimakhalanso ndi zotsatira zotani? Mwina it has pleased you. I am in a pankadi anonymity. Pamene it has pleased. Kwa kuti Jenans amene vice president watu wa dziko lino akale vice president
it pleased the Professor Ababina ngati nayo kwasankha pakati pa mamulumuzana audiliviko pakati pawo kwasankha iwo kuti akhale vice president. So toyambirira it pleased him. Poyambirira kuti mvetsetseso kuti pamene a president amalumbira function ina yake imene idachitika adalankhula ndithu za ubale wawo ndi a vice president kuti ubale wawo unali wabwino, awasankha chifukwa kwadalira, awasankha chifukwa ubale wawo unali bwino akudziwana kuyambira ndamene anali minister of justice, ndamene vice president analinso attorney general adagwirira nawo ntchito limodzi. The working relationship ya nthawi imene idali yabwino, adadziwa kuti capacity yawo yamayiwo ili bwino. Ndiye tipite kufunso lanu. It has pleased winayo kuti sikono vice president wa dziko adayenera kugwira bwino ntchito bwanji. Kugwira ntchito kunayenera kupitirira monga ankagwirira ntchito kale kumvera munthu amene ali appointing officer. It pleased him to make the vice president. To make a running mate then eventually vice president. Alankhula anzanga aposta chedwa kunena kuti mukamagwira ntchito limodzi mofesti imene mtsogoleri wako kapena bwana wako anena chimafunira kuti uchisamalitse kwambiri, uchisamalitse uone tisadalankhule mongopenekera kuti what was unconstitutional pakwafotokozera vice president kuti kumene mupitako tengani chiwerengero chochepa, musagwiritse ntchito ndalama zambiri pa ulendo. What was unconstitutional there? Luona ngati kuti panali pali nkhani yakuphwanya malamulo. Pa nkhani imeneyi zinthu zonse zidangosoka bwinobwino, koma panakhala chikulirano mnapepadi kugwiritsa ntchito mawu amenewo pakamvetsetsedwe kalamulo limene yaperekedwa. Pokapoka ofesi ya vice president yankhepo kunena kuti yankhati sidali choncho, koma ngati kuli kuluko kukutero kuti apapa sizidayimbe bwino malinganaso ndi chikalata chimene a president adatulutsa. Palibe nkhani iliyonse imene kunali kuphwanya malamulo pa nkhani ngati imeneyi. Ndiye mwina kuti tinene kuti it has pleased zimapangitsa kuti anthu ena aphwanye lamulo kenaka kumagakamiza wina kuti apange zimene zili zosayenera. Pa nkhani ngati iyi palibepo nkhani ngati imeneyoyo. Pali nkhani yokha yonena kuti president adanena kuti chuma sichikuyenda bwino, tisasakaze tisaononge. Ndiye wina akuoneka ngati sadatsatire chimenecho pamenepo pamene osamalira. Nkhani yaubale kuti cheno magwira bwino ntchito bwanji, a president adakuza ngati kuti maubale awo adali bwinobwino pakana nkhani yosamverana idakhala pamene papa. Kupita chitsogolo anthu ukaganiza kuti mzangaisana akondwe ndi zimene ndachita apazi, umayenera kuti ubwerere mbuyo mwina ndikupepesa. Ndi nkhani imene tizifufana pano kuti kodi kudapepesedwa, kudali kugonja, chifukwa chinthu chimene chikhoza kukonga nkhani kuyambira December uno, mwezi uno ndo wa August, ndi chiyani chimene chakhala chikuvundula kadziwa kudadzikhala kuvundukabe. Chiyani chimene chisadachitike, athink ngati yachitike imeneyo. Chiyani chimene chidachitike kuti maudziwo akhale ngati akudaderadera. Mwina mwa mphindi imodzi yokha a Bishop Matonga, pa zomwe zakambidwazi tinenedi kuti kuchokera December kuzafika pano nkhani yayikulu imene yapangitsa kuti ubale umenewu usayende bwino ndi ulendo wa ku UK. Malingana ndi kafukufuku amene watuluka pa zimene zatulukazi, lukhulupirira kuti ino atolankhani kufufuza ndipo mwatulusa kuti nkhani idakhota pamenepopo. Ndiye sitinganene kuti pali zinthu zina zimene tizikuzidziwa. Ngati zilipo zinthu zina ngatiuze kuti zinthu zilipozi ndi izi. Komano kwaine maganizo anga ukuoneka kuti sipanagonjeredwe maganizo chabe a munthu, simanagonjeredwe
zimatembekesedwe izikatero musayiwale kuti zimachitika kuti anthu ena amapezerapo mwayi pakuti panthu pakhota amatenganso nawonso mwayi kuonongera koma sitikudziwa kuti alipo anthu amene akupanga zimenezo koma kungokuta munthu okhawo nkhani imeneyi inasokonekera ndipo idayire kukonzedwa kalekale lomwero anthu amalakwa amaononga zinthu koma zimafuna kuti ukaononga ukukonze ndifunso nako kuti panakonzedwa. Chabwino ndathokoza kwambiri. Timvenso kuchokera kwa Malawi mtolankhani wathu Chifundo Masauli ali mboma la Neno. Chifundo wadzuka bwanji? Ndadzuka imodzi wa Ndadzuka sobwino, ndikupatse mpata ucheze ndi Amalawi. Chabwino kuno kuneno ndikucheza ndi mmodzi mwa nzika za boma la Neno amenewa akuti ajezi mwina azilongosole okha komanso afotokoze kumene akumvira nkhani kuti iwo ndemanga yawo ndiyotani. Takulandirani. Tathokoza kwambiri. Chikomo akuti tadziwa kuti President Mutharika ndi wachiwiri wake sanamvane sakumvana kamba kawo kuti kumene umachitika wakumangalande akuti ziwiri ulendo umenewu unabweresa mtungwe pakati pawo. Kodi inuyo mungoni makamaka chokuti makamaka President Mutharika atayechikupirikawo kwa wachiwiri wawo okay, chabwino zimenezi zitakhala kumva malipoti kuti tena sapata kumkeika kumene konde chiviteni umeneko ubale wawo ndi president suli bwino. Muna zimenezi zitapena kuti ndi ndale chabe mukuona kwanga ngati munthu chifukwa kuti tikatengera ulendo umene munthu aliyense mzika dziko lino ili ndi ufulu wopita kumene ikufuna kandi holiday kandi imene zimene wakhalira ngakhale atakhala kuti ali ndi ntchito mboma yebe ngati ulendo umenewo mwina president sunamusangalase zinkotengera kuti mwina vice president kuti anatsanzika president nanga anapereka ripoti lotani kuti kumeneko akapangako chani nanga president akuziwapo zotani za ulendo umenewo za treaty imene ngati anamvapo zina mwina zosiyana ndi zimene vice president awo anawuza kuti imene ndi issue ina komano umene tikudziwira ndi mmene tinaonera malipoti ena ndi ena pa ulendo umene uchawo zimaonesa kuti vice president sikuti analakwitsa kupita ku ulendo umene kaya zimazika kuti anapita kukaona amuna awo ku holiday, it was a private trip ka whatever komano mukuona kwanga ulendo umene uchawo sungabwerese mpaka na udani waukulu kuti ifa device wachukapo nde mukuona kwanga nungona ngati kuti mwina kapena panalo wandale kuti sipali ubale wabwino ngati kuchipani kapena ngati president ndi vice wake ndikuona kuti relationship yawo sili bwino. Nde issue imeneyo ya holiday ka ya ku UK mwina ikungobwerapo kuti mwina pakhale pangidwe creating nkhani kuti no azinena kuti ifatu anaononga drama ku UK ndeno zimusala kapena tisamamutume ngati vice president otherwise pamene apakhale mgwirizano wabwino ngati president ndi vice wake chifukwa kuti no ndi anthu amene wanda amene tinavotera tinapasa mphamvu anthu awiri president ndi vice wake. Anything happen ndi kuti vice president akuyenera kutenga responsibility ya president kapena ngati president mwina ali ndi zochitika zina akuyenera amtume ndani vice wake imene constitution yake imanenera mu ndondomeko yake. Nde pano pamene tikuonera kuti mwina president akufuna atume munthu akutuma wachiwiri kwa ofisi wachiwiri wina ali pomwepo zimene zikuonesa kuti mwina pali kafunso kena kake kuti no pali kusagwirizana koma zonsezi amene tikuvutika ndife anthu akumuzi anthu osauka anthu akuneno ngati ifeyo kuti no tilibe mawu ena aliwonse chichewa chathu sichingamveke chifukwa chokuti no iwo akamakangana momoti ifeyo kunoko chitukuko chibwere izi zitu chikuyima chikudikira anthu ngati amene ajawo apange chiganizo chokuti ifeyo chitipindulire. Nde ngati akumusiya vice president kumapanga zina ndono kuti kapena penepo kuchikuputa ndi chani kodi ndikulotiswa kuti mwina anthu awiriwa ubale wawo nangani njira zimene angasati kuti mwina mwake akonze ubale wawo komanso ntchito zaboma ziziyenda. Okay, ubale umene akupitirire chifukwa chokuti nikuti dziko lipite pasogolo akuyenera president vice wake azigwirizana and imene ndikumudziwira ineyo APM president wathu apanopa ndi munthu ndi president womvetsetsa chifukwa chokuti no mwina angakhale kuti omuzungulira ndi amene azifuna kuti ubale wake ndi vice wake usamakhale bwino. Tikatengeramo mbiri yathu kumalawi kuno zimene zinamba kalekale sikuti nosonza chilendoyi mwina apa pano zungokokomezedwa
kumakokaso mwinaso ife amalawi timokuti tizikha pasupanga zinthu zina tilipize kumaona kuti kodi ubale wa president vice wake uli bwino suli bwino zimene zizingotichedwesaso momoti tiziona zinthu zina tikamakokabe nkhani zimene tizipangisabe kuti udani uzikulabe koma tikangowasiya usalembana nawo mwina anokha azoona kuti atingi tisalumane tigwirizane tikule dziko komano tikamangokokabe nkhani ngati ndikuti nafeso moti tinakakhafuka sini zinthu zina tikungotayabe nthawi umutu ndimene ndachesera ndi Malawi nzika ya neno okay ndathokoza kwambiri ukhale ndi tsiku lopambana chifundo dziko kwambiri nosamukhale tsiku lopambana chabwino tamva kuchokera ndithu kuneno koma ndibwerereno kwa achimwaza tikayang'ana maubale amenewawa ndi mmene zakhala zikuchitika kufikira pano zambiri zakambidwa ngakhale mu programu ino mmene zikuonekera tinganene kuti kachikhulupiriro pang'ono kakuoneka kuti kachokapo pakati pa atsogoleri awiri amenewa mwina zimene zizi zikutanthauzanji pakagwiridwe ka ntchito yawo tinene kuti kagwiridwe ka ntchito kawo katha kukhalabe kabwino kupita chitsogolo nanga kapena chikuyenera kuchitika ndi chiyani pofuna kuonetsetsa kuti ubale umenewu ukakonzedwa ndipo ofesi ziwiri zimenezi zikugwira ntchito mwa malamulo ake ndi mwa chiyembekezo cha Amalawi. Zikomo kwambiri funso ndilofunikira kwambiri osakoti kwa achimwaza okha komanso ku dziko lonse. Ineyo mwina ndisanayankhe funsoli ndimangofuna ndipereke ganizo lonena kuti takhala ndi nthawi yayitali tikukambirana za maofesi awiri amenewa pafupifupi kwa zaka 30. Ikuoneka kuti ofesi ya vice president inayenera kuti mwina Amalawi tilingalire kawiri katatu. Ndikuona ngati ntchito yake yeniyeni kulibe amenewo ndi maganizo polingalira ndi chuma cha dziko lino chifukwa chitukuko cha chimene chikuyenera kuchokera mu ofesi imeneyi sichikupindulira Malawi kwenikweni except anthu ena ake ochepa. Na kubwera ku yankholano ndikuona kunena kuti palibe cholepheretsa maofesi awiri amenewa kapena kuti anthu awiri amene ali maofesi amenewa kugwirira ntchito limodzi. Ndikungokhulupirira kunena kuti patakhala kumvetsetsa kuzindikira ndi kulolerana palibe chimene chingapangise kuti anthu asagwirire ntchito limodzi. Chabwino achimwaza mwina munakambapo nkhani ya ofesi mutatiunikirira mukutanthauza chani mukati mwina tiunikirenso za ofesi imeneyi kuti sikupindulira Amalawi mwina mukutanthauza chani? Chimene tika ndichonena kuti nthawi zambiri timakhala ndi nkhani zonena kuti ofesi ya president ndi wachiwiri wake sakugwirira ntchito limodzi. Komabe inu ndine komanso anthu akuchiromo anthu aku atulonkhondo anthu aku akunene kuti eno amakhala atikonkherana nkumalipira zochitika mu ofesi imeneyi imene nthawi zambiri simagwira ntchito. Ineyo ndikuona ngati chimene chocho ndi chitozo kapena kunonga malamulo aja tinayika mu constitution aja amaufulu a anthu kunena kuti anthu tikuberedwa ndalama nkumalipira ofesi imene sikugwira ntchito yothandizira Amalawi. Ndi ofesi imeneyi inayenera kuti mwina ingothetsedwa. Thus upon kukambirana kwa gulu la Amalawi onse chifukwa kunena mona mtima nkunena kuti tikhalabe tikukambirana za izi angakhale anthu amene ali maofesi awa atachoka ndi chimene ndikutanthauza. Chabwino ndimafuna kupitiriza pa kuyankha uso. Okay, muli ndi mphindi imodzi yankhani ndimangofuna ndingokupangana leti za nthawi. Chabwino nkhani ndiyonena kuti
ineyo ndi amatoga ndi anthu amene tikuchokera ku religious background kumene tili ndi chinthu chimodzi chimene tili common amene tili akhristu chimene anatisira Yesu Khristu ndiye pemphero la Ambuye. Mukakayang'ana kapena mukamvetsera pemphero la Ambuye sili kusiya munthu angakhale mmodzi, likunena kuti ifenso tinachimwa mutikhululukirenso monga tiakhululukira amanga wathu. Zikutanthauza kunena kuti munthu wina aliyense is prone to make error. Komano nkhani ndiyonena kuti kodi tikapanga era tikachimwa titani, ndikuona ngati chachikulu ndi choposa zonse nkukumbukira pamene tagwera nkupepesa kwa munthu amene tikuyenera kupepesa. Ndi palibe chinthu china chilichonse chovuta ndikukhala pansi ndikuchita reconcile. Anthu akachita reconcile amayenda kupita kutsogolo molondola ndi molungama. Zikomo kwambiri. Zikomo. Bishop Matonga achimwaza kuti mwina tiganizire zongo yalulapo mphasa ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Mwina ndisanapite ndemangani yomaliza munganenepo chani pa nkhani imeneyi kwa 30 seconds. Mawu anu ndi otani pa ganizo limene? Mangani imene 30 seconds. Vice President ekaya amene anagwira ntchito popanda puma na Justin Malewezi pansi pa Bakeri Muluzi. Kuthapo ma-vice president onse nda president bakhala pali mavuto apapa pamene mavuto ayambira komwe uliwiro litangoyamba kubene zimene zili zomvetsa chisoni ndi zimene zindogwirizana nawo kuti mwina ngati dziko tikhale pansi tiganizire kuti kodi ofesi imeneyi ngati tikuyifunadi igwire ntchito bwanji, tikuyifunadi kapena ayi. Kamuzupanda adakhala president wa zaka 30 ka 31 opanda vice president. Zimayenda bwino kapena zimayenda bwino pa nkhani ya governance. Ndifunso mwina limene tikupiteso pa drawing board. Mwina tikonze pati chifukwa ofesi ili m'malamulo a dziko pakadali pano ilipo. Tikuyenera kukonza ziti kuti pakhale kugwira bwino ntchito molingana ndi malamulo komanso chiyembekezo cha Malawi pakati pa maofesi awiri amenewa mwamphindi imodzi? Ngokuda kuti tikonze ziti fonjonera kuti munthu amatisankhira yekha running mate amene amakhala vice president. Ntchito younguza kuti akhale ndani womutsatira imakhala ya mtsogoleriyo ndiye bwino chifukwa kuti akhoza kupanga kukambirana ngati issue imene ngati imeneyo anatengera anthu ambiri kuti anena kuti zimene zizachitikaso akhululukirana bwinobwino akambirana anza bwinobwino kagwireso ntchito limodzi za boma chifukwa kuti ntchito imeneyo anamusankhira Jeniansa anamudalira kuti ndi munthu wabwino akhoza kugwira nayo ntchito bwinobwino. Nde ine kwa ine kumbali ya ine ndikuona ngati kuti atakhala pasi anthu awa akhoza kugwirizana bwinobwino andi chimene kufunika iwowo ayitanane kuti atane akambirane bwinobwino pa maissues awawo. Kwanza oyankhula za anthu zimakhala ngati zikukolezera moto chifukwa cha anthu awa sanakhale pasi nkukambirana pa maissues ngati awawo. Umu ndipenda chizeya ndi Malawi umodzi kukaronga. Ndathokoza kwambiri Emmanuel. Innocent timalize motani? Mwina mene amalizira akukaronga kunena kuti ndikufunika kuti anthu awiri mwina atakhala pansi sitikudziwa kuti anayamba akhalapo pansi kuyang'ana nkhani kuti ayikonze motani chifukwa kunena chilungamo nkhani yongonena kuti anapita kunja anatenga anthu ochuluka mbuyo muno nali zotani sometimes imatha kukhala error in judgment. Mwina anakatha kuyitanizana anthu kukhala pansi kuona kuti apange bwanji koma sitikudziwa kuti ngati anayitanizana poyitanizanapo anamvana motani. Chimene chikuoneka apa nchonena kuti pali nkhani ziwiri, nkhani yokhudza malamulo a dziko lino. Tili malamulo amene timayendera pa mdziko muno komanso malamulo amene ofesi iliyonse imagwiritsa ntchito. Funso nkumati kodi ofesi ya vice president inaphwanya malamulo? Number 1. Number 2, vice president anaphwanya malamulo a dziko lino? Ndiye tikayankha zimenezo tione kuti kodi mwina zigamulo zimene apatsidwa vice president zikugwirizana ndi mmene zinthu zilili. Now pakubweranso nkhani ina yonena kuti presidential powers unaa kuti chinthu chimene anena president chimenecho timene atichitsatire tikachitsatira chimenecho chikalamulo. I think ndi nkhani so imene it's debatable anthu amayikamba mosiyana-siyana. So pali nkhani yokhudza lamulo
ndi mwina zimene a president akuyankhula. I think balance ya zinthu ziwiri zimenezi ndi imene yaoneka ngati yavuta pa nkhani, koma all in all Malawi will be interested to see a good working relationship between President Mutharika ndi vice president awo Chenasa. Ndikuona ngati anthu awiriwa ali ndi key kumavuto amene alipowa. Si ngati nkhani zake zili izizi ndimaona ngati si nkhani zovuta kwambiri zonena kuti akhoza kukhala pansi kukanika akumvana. So it's up to vice president akhale so receptive, akhale so vomereza kuti mwina awa ndi abwana anga timvetsetsane tizipanga izi limodzi, asakhale so mwina ndi mtima wokuti ayi malamulo akuti pali zinthu zina mwina goes beyond malamulo, koma you look at the working relationship. If imene tabwerera pano pa anthu awiri chonchi tikugwira ntchito kaya malamulo akuti tibwera anthu awiri, koma pali zinthu zina mwina aya mphongolo semandisangalatsa mwina mumayankhula zauli zatu sizimandisangalatsa. I just have to respect that for the sake of our working relationship. Chabwino timalizireso pamenepo programu yathu yakulenje sabata ino tithokoze Bishop Guilford Matonga, mneneri wa bungwe la Paki, komanso Steve Chimwaza amene amalankhulirapo komanso kulimbikitsa nkhani za maufulu amene tinali nawo mpulogalamu ino, komanso atolankhani athu Chifundo Masauli ndi Emmanuel Moyo, komanso pamakina Chisomo Khaso. Ine ndi Benedetta Chiwandamia, ndikufunireni tsiku lopambana. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji wakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akoti akulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja yenda manji nangangani zonyatisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuka bwaji nanga mziredio kukulijani kulinji nikudalira ino Oguliji